Ацы бонты чырыстон динылхӕст адӕм мысынц алайнаг ӕхсин Мария Ясынӕйы ном. Республикӕйы ӕппӕт аргъуанты дӕр арӕзт ӕрцыдысты аргъуыдтӕ. Мадымайрӕмы райгуырды аргъуаны йӕ амыдта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг архиепископ Зосима. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут Хъайтмазты Дзерассӕйы ӕрмӕгӕй. Мария Есенийы сыгъдӕг фӕлгонцмӕ Дзангуыбегкаты Зоя кӕсы сӕрыстырӕй, алайнаг ӕхсины тыххӕй бирӕ чингуытӕ бакаст. Мария Есения уыдис Владимираг къняз Всеволод Большое Гнездойы бинойнаг, уыдис ын 12 сывӕллоны. Михаил Черниговский, Александр Невский, Даниил Московский йӕ фӕдонтӕ Уӕрӕсейы паддзахады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой. Уый мын нысан кӕны, ӕмӕ хӕцы молебен кӕй уыди, уый. Это великое дело. Особенно ирон адӕймагӕн, чырыстон адӕймагӕн, аргъуаны чи схъомыл и, ахӕм адӕймагӕн бынтондӕр. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у. Мӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, мӕнӕ хӕм се ппӕтӕн дӕр. Республикӕйы аргъуанты алайнаг ӕхсины номарӕн аргъуыдтӕ фыццаг арӕзт ӕрцыдысты. Уымӕ гӕсгӕ Мады Майрӕмы райгуырды аргъуанмӕ Мария Есенейы ном ӕрхъуыды кӕнынмӕ бирӕ адӕм не рбацыд. Аргъуыд амыдта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг архиепископ Зосима. Это событие знаменательное, потому что два великих народа, народ Руси Святой, народ Алании, они как бы соединяются, объединяются в этой личности, личности великой, личности духовной. Мария Есыня киеваг ӕхсин Ольга ӕмӕ къняз Владимиры фӕстӕ нымад ӕрцыд ӕртыккаг уырыссаг сыгъдӕг удыл. Мария кӕддӕриддӕр лӕггад кодта чырыстон динӕн. Йӕ хъӕппӕрисӕй Владимиры арӕзт ӕрцыдысты аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ. Йӕ ном ын хъуыды кӕнынц уым дӕр. Цӕгат Ирыстонӕй уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд гуманитарон ӕххуыс сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн. Акци арӕзт ӕрцыд ӕхсин Мария Есынейы номыл фонды хъӕппӕрисӕй. Мария Ясыня сама являлась великой благотворительницей. И вот налаживая вот такие вот дружеские отношения с городом Владимиром. Бирӕ рӕстӕг Мария Есенейы номӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм кад нӕ уыд, уӕлдайдӕр та Советон Цӕдисы дуджы. Алайнаг ӕхсины номыл фонд арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй йӕ фӕдонтӕ кӕддӕриддӕр зоной ӕмӕ хъуыды кӕной. Хъайтмазты Дзерассӕ, Баскаты Ролан, информацион программӕ «Ирыстон».